Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 11 Desanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Komisyon Drwa Imen i zwenn avek lezot lorganizasyon e aktivis drwa imen pour mark 74yenm lannen depi ki Deklarasyon Iniversel lo Drwa Imen ti adopte par Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Touzour dan bilten, lakonpannyen Seychelles Breweries in tonm lo en lakor avek Air Seychelles kot byento sa laliny aeryen pou konmans servi son prodwi abor. Sesel in ganny felisite pour progre kontinyel ki in fer pour enplimant bann langazman pandan son aksesyon dan Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO. Osi dan bilten, bann zanfan sorti en pe partou lo Mahé in kapab aprofondir zot konesans dan diferan domenn lar dan en latelye 4 zour ki'n fer kot lekol segonder Perseverance. Annou vwar bilten an detay aprezan. Komisyon Drwa Imen i zwenn lezot lorganizasyon e aktivis drwa imen pour mark 74yenm lannen depi ki Deklarasyon Iniversel lo Drwa Imen ti adopte par Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Komisyon Drwa Imen i raporte ki pandan sa de dernyen lannen, in anrezistre en swasantenn konplent ki mazorite i konsern vyolasyon drwa travay e drwa laliberte. Plis konplent, 24 an tou, i kont Departman Lapolis. Annefe, bann dimoun ki vin kot nou, par egzanp, 2022, nou annan 63 dimoun ki vin kot nou. E ladan i annan drwa pour travay, drwa pour laliberte, i annan drwa mouvman, drwa propriyete, i annan dimoun ki annan problenm avek zot propriyete, zot santi zot drwa in ganny vyole. I annan drwa dinyite osi, i annan santi zot dinyite in ganny afekte, ensidswit. Me selman si mon pou fer en bilan pour gete, be lekel bann keksoz ki nou pe ganny plis an term nou bann konplent ki nou pe resevwar, se nou'n vwar ki i annan drwa travay avek drwa laliberte, i de drwa ki feature ase for. E bann lenstitisyon gouvernman ki sa bann konplent i vize ver, si nou pou fer en pti revi, letan nou get nou bann statistics, nou vwar ki Seychelles Police Department i sa landrwa kot nou ganny plis konplent against. Par egzanp, dan sa ka kot mon dir ou i annan 63 ka, nou annan nou 24 ka ki spesifikman annan pour fer avek lapolis, nou annan 10 ka annan pour fer avek imigrasyon, apre i varye en pti pe, i annan en pti pe pour fer avek lafors defans, me pa sitan bokou. Proteksyon sosyal, Agency of Social Protection. I pa vedir sa bann lorganizasyon in vyol drwa sa bann dimoun, me sa bann konplent i link avek sa bann lenstitisyon. Sa rapor Komisyon Drwa Imen pou en size News Extra ki pou pase Mardi 9 er diswar. Lakonpannyen Seychelles Breweries in anonse ki krwasans an gro dan son reveni pour lannen fiskal 2022 in ogmante, ki'n fer li vin ofisyelman en biznes en demi bilyon roupi pour premye fwa. Sa ti anonse resaman dan rankont anyel sa lakonpannyen avek bann dimoun ki annan par dan Seychelles Breweries. I annan prodwi sa lakonpannyen ki pou osi byento konmans servi lo laliny aeryen nasyonal Air Seychelles. 50 an apre biznes Seychelles Breweries in konmanse isi, sa lakonpannyen i aprezan vin en biznes avek en valer en demi bilyon roupi. Malgre i annan bann fakter global eksteryer ki'n fer annan lenpak lo biznes, sa in fer ki zot in sorti pli for avek en loperasyon pli stab, amelyorasyon dan zesyon kou, planifikasyon bann materyo, lozistik e lefikasite lo bann laliny. Anthony Smith, ki chairman e en direkter Seychelles Breweries, in dir ki zot pe kontinyen siport en krwasans a lonterm avek bann lenvestisman signifikan. As part of our 2030 Spirit of Progress environment, social and governance agenda, we also installed a solar panel farm on the roof of one of our warehouses, which has reduced our electricity consumption from the national grid by 5% and removed approximately 160 tonnes of carbon from our carbon footprint annually. We will continue on an aggressive journey to become a more energy efficient and sustainable business. I ti dir avek bann aksyonner SBL ki ti prezan ki zot pou kontinyen ek bann linisyativ Sosyete 2030 pour dirabilite ki enkli parmi lezot redwir karbonn, zener elektrisite soler e promouvwar zot kanpanny SMASHED ki viz anpes bann adolesan anba laz abiz lalkol. Devlopman imen, lefikasite dan loperasyon e konsistans dan standar tou sa ki zot fer, i reste lakle ki SBL pou ganny en pli gro par lo marse lokal e agrandi biznes, baze lo zot azanda konformite e prodiktivite. Seychelles Breweries pe kontinyen konsantre lo soutenir inovasyon, vi ki sa in ede anver zot lavant total. Just recently, we have agreed with Air Seychelles that they will list Seybrew on all flights, and we also now have Seybrew cans available in the duty-free departure for Seychellois who are going abroad and want to bring a taste of the islands back to their friends and families abroad. As we've built up our abilities and our capabilities on the canning side, we will widen our portfolio so that all of our products will be available in both returnable glass bottle, in can, and also in PET plastic. And that's one of the strategies of the business so that we can compete effectively with everybody else in the market. Lo kote son responsabilite anver lakominote, pour selebre son 50 an Zilyet sa lannen, SBL in etabli Seychelles Breweries Foundation avek en fon 2 milyon roupi pour envestir dan plizyer proze isi. Deza sis lorganizasyon in benefisye avek en total 1 milyon roupi e Msye Neelan in fer resorti ki dan sa bann prosen mwan ki pe vini, serten lezot a osi benefisye. We would hope that the Seychelles Breweries Foundation will continue to grow in a way that it will become something very important for us, and it will also become something very important as a means that we can give back to the community. And again, that's something that's central to how we want to run our business in the future. Bann aksyonner ti osi ganny enformen ki zot pou ganny dividend 3 roupi 97 sou pour sak par ki zot annan sa mwan. Ver lafen sa rankont, bann aksyonner ti osi ganny sans demann kestyon lo lakonpannyen e osi fer serten kontribisyon. Sesel in ganny felisite pour progre kontinyel ki in fer pour enplimant bann langazman dan son aksesyon dan Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO. In osi ganny felisite pour rol aktiv e konstriktiv dan son sistenm komersyal miltilateral. Sa in vin pandan ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti'n diriz en delegasyon o nivo kot Lorganizasyon pour Komers Genève, Laswis. Sa premye revizyon polisi komers pour Sesel in ganny fer 7 an apre aksesyon pei dan WTO e i pou ganny fer tou le 7 an apre sa. Today we had our trade policy review meeting. I can say that that went very well. We had some very positive comments, lots of encouragement from other countries, and some of the areas where we can improve on, as had been identified in the report. In terms of the process itself, it's been quite interesting for us. And I would say that it's a process that gets you to analyze your policies quite a lot and then see where you can make improvements there. So it is a process that has a lot of value for countries, and it's something that's to be encouraged as well. Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, ansanm avek plizyer lezot lazans konsernen, in ofisyelman ouver bann sant loperasyon dirzans lo Praslin e La Digue sa semenn. Mizanplas sa bann sant lo sa de zil pou permet sa divizyon kordin bann aktivite lasistans pandan bann dezas avek bann lazans konsernen. Sant lo Praslin i baze kot Lazans Servis Dife e Sovtaz, SFRSA, lo Zil Eve e pou ganny servi konman sant rezyonal pour bann loperasyon dirzans pour tou le de zil. Loperasyon dirzans pour tou le de zil. Sa enn La Digue, li, i ki kot ansyen lakour e pou ganny dirize par bann zofisye lapolis. Direkter Zeneral DRMD Robert Ernesta ti akonpannyen par bann manm son lekip, osi byen ki lafors lapolis, Lazans Servis Ensendi e Sovtaz, Lazans Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, Lotorite Park e Zarden, SPGA, Sosyete Aksyon Restorasyon Teres Trust e Lasosyasyon Biznes pour louvertir sa de sant. Bann lazans ti ganny sans diskit lo plan dirzans pour dife lafore e debouli later lo Praslin, osi byen ki plan dirzans an ka linondasyon lo La Digue. Zot annan plan pour organiz en sesyon formasyon pour bann zofisye ki pou travay dan sa de sant. Premye sesyon pou lo kominikasyon par radyo. Pour le moman, bann dimoun ki pe travay dan sa sant pou fer li lo en baz volonter. Lekip DRMD in osi profite pour vizit landfill lo sa de zil e zot annan plan byento pour prezant gouvernman avek bann rekomandasyon esansyel pour pli byen zer sa de landfill. Bann zanfan sorti en pe partou lo Mahé in kapab aprofondi zot konesans dan diferan domenn lar, sa ti dan en latelye 4 zour ki'n fer kot lekol segonder Perseverance. Kanmtole, sega, i de parmi plizyer ladans ki sa group zanfan ki'n swazir pour pratik ladans in aprann dan sa latelye 4 zour ki Konsey Nasyonal pour Lar e Kiltir in organize pour bann zanfan primer e segonder. Pour mwan, sa bann keksoz ki mon'n aprann la pa ti vreman nouvo pour mwan, akoz kot lekol nou'n aprann bann danse tradisyonnel. E pour mwan, i vin, premyerman, fodre ou ganny byen sa step. Once ki ou ganny sa step, apre prezan ou ava kapab ganny sa rhythm. Once ki ou ganny sa rhythm, ou kapab dans en nenport danse. Sega vreman li, i plis dan leren. Ou leren ki pe roule, ki pe montre, ki pe donn plis sa mouvman. Apard ladans, bann zanfan in osi fer bann lezot form lar, desinen, kot byen boner ansenyan in entrodwir zot avek kanvas. Zot bann desen in konsantre plis lo bann fri. Mon'n desin en ponm, apre lo la mon'n fer en, konmsi en pti bout la ki reflekte. Apre mon'n penn li ek lapentir e mon'n ganny en ponm. Ansenyan lanmizik Jude Sinon in kapab montre bann zanfan enn de lakle lo gitar. E la sa bann zanfan in montre ki zot in aprann pandan sa 4 zour. So, pandan sa 4 zour, mon war zot in devlope, zot in kapab aprann keksoz, e mon krwar i pou benefisye zot dan lefitir. Si zot kontinyen met zot nosyon ladan ki zot in aprann, mon asire, ankor dan 2-3 zour, 2-3 mwan, zot pou kapab konmans zwe zot bann premye sanson ki zot in aprann dan laklas. En lot form lar ki pa vreman popiler isi, i skilptir. Ankor, parey in leka oparavan, artis Donatien Freminot i partaz son leksperyans avek sa bann ki pli zenn. Travay in konsantre lo bord, kot zot in travay an group ensi ki endividyel. Zot in osi form diferan fri. Ou bezwen annan konfidans ladan, fodre ou fer sir ou pa pe get lezot konversasyon ki pe arive, pa ganny servi aksidan koup ou. Parey ler ou pe servi electronic grinder, ou devret fer sir ou get lo la byen, ki mannyer ou pe fer ou bann fri, nenport obze ki ou pe fer avek. Parey la nou fer bann desen lo la, nou fer an group. Apre nou fini an group, nou koupe, sakenn pou al avek sezot. La ki sa latelye 4 zour in terminen, bann zanfan in resevwar sakenn zot sertifika dan zot domenn respektif. Kordinater sa latelye, Johnny Juliette, i dir ki in vreman apresye partisipasyon bann zanfan e zot lanvi pour aprann. In desot mon lekspektasyon, lakantite zanfan ki nou'n gannyen pour sa latelye. Zanfan in apresye, bann zanfan in konn en pe bann teknik. I annan ki'n vin avek zot konesans, me selman zot in ganny nouvo teknik ankor, bann devlop zot skill, zot talan, tousala zot in resevwar la. I annan manrmay san ekspekte ki ou dir zot fer desen, manrmay i kapab fer pour zot donn ou. E pour sa, mon remersi bann fasilitater ki'n doue pour travay avek nou bann zanfan. E mon remersi tou dimoun an zeneral, Lekol Perseverance ki'n donn nou landrwa pour nou kapab fer latelye. E bann paran ki'n advise zot bann zanfan pour vin atenn sa latelye pandan sa 4 zour. Manmzel Juliette i dir ki menm si sa latelye i fer tou le vakans, i swete ki ti ava annan en landrwa kot bann ankadrer ti kapab swiv devlopman bann zanfan, sirtou dan Sanmdi. Konsern pour le moman i lakantite zour ki sa latelye pe fer. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bravo! Prezidan Wavel Ramkalawan in demann lorganizasyon Group Pei Lafrik, Karaib e Pasifik pour adopte en lapros loperasyon dinamik e kolektif, sa pour asir sirveyans e pli bon benefis pour tou Leta manm. Prezidan Ramkalawan ti pe koz kot 10yenm some bann sef deta e sef gouvernman sa lorganizasyon dan kapital Angola, Luanda, yer. In fer resorti ki sa i a ed bann pei manm pour sirmont bann defi global ki annan ozordi. I azoute ki apre 2 an pandemi COVID-19, swivi par lager ant Larisi e Ikrenn, laplipar pei manm i ankor pe fer fas avek lensekirite dan provizyon manze, problenm dan transportasyon marsandiz, logmantasyon dan pri lenerzi e lenflasyon global. Nou aprezan retourn lo en size lokal. Pandan sa lannen, in annan 23 viziter ki'n perdi lo diferan santye La Digue. In annan enn parmi, en msye Alman ki ankor perdi. Nou lekip ti akonpanny bann zofisye lapolis e osi Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz La Digue pandan resers pour trouv sa msye Alman e pour vwar kondisyon e sekirite sa bann santye. Premye santye ki bann zofisye lapolis ek Lazans Tenny Dife e Sovtaz La Digue ti fer pour esey trouv sa msye Alman ki ti'n perdi La Digue i santye Grand Anse. Sa i dezyenm loperasyon ki sa bann zofisye i fer pour esey trouv li. Sa msye Alman ti ganny raporte perdi le 5 Novanm sa lannen. I fer preski en mwan la depi ki resers pe fer pour trouv sa msye aze 68 an. I pa premye fwa sa lannen ki dimoun i ganny raporte perdi lo sa santye, me i premye ka dan sa 23 ki'n ganny raporte kot pa ankor trouv sa dimoun. Resers pour rod sa viziter Alman in ale pour en peryod 14 zour, e la bann zofisye in pran en poz, e apre ki zot ganny okenn nouvo lenformasyon, loperasyon pou kontinyen. Sa santye i pran apepre 3 zerdtan marse, ki al fini lo lans Anse Source d'Argent. Dapre nou leksperyans, mon kapab dir ki sa santye i danzere avek en ta ranpar e kapros pour sote, e i evidan ki si en dimoun i tonm anba, i pou difisil pour dimoun war e konnen si ou'n tonm anba. Sanmenm i enportan pour pran en gid pour anmenn ou kot ou destinasyon. Nou ti koz avek Henry Bibi, ki en gid ki baze La Digue, ki pe fer sa louvraz pour 14 an la, e i dir ki bann viziter pa pe ganny ase lenformasyon. Par egzanp, zot vin, kliyan vin kot lotel, zot zis montre kliyan resepsyon, bar, zot fer promosyon pour zot lotel. Zot pa donn kliyan ase lenformasyon, kliyan pa konnen kwa Haven Nord, pa konnen kwa Haven Sud. Kliyan pa konnen akoz pa sipoze naze Grand Anse, Petite Anse, Anse Coco, Port Haven Sud. So, zot menm pa pe donn kliyan lenformasyon lo bann trail ki safe pour zot fer lo zot menm, e bann trail ki zot sipoze al avek gid. Apre, mon dezyenm pwen ki mon fer pase, se ki kliyan ki perdi Sesel, gouvernman i depans en ta larzan avek zot, ou konnen. So, Lerop partou ler kliyan i perdi, i annan en fixed penalty ki ou bezwen peye. So, mon krwar gouvernman Sesel fodre i fer pas en lalwa ki kliyan ki perdi, swa annan en serten 2000 or 3000, 4000 ero pour zot peye konman en fixed penalty. Konman zot ava konnen ki Sesel nou pa vin zwe akoz zot pran nou pour en boufon, ou konnen. Zot kapab vin Sesel, fer ki zot anvi, zot perdi, gouvernman i depans en ta larzan rod zot. Apre, mon trwazyenm pwen ki mon annan pour fer sorti, se ki bann dimoun Mahé, mon tann zot pe dir ouver trail La Digue. Ouver trail La Digue, i annan set or wit nou gid ki annan license. Ouver tou trail La Digue, so mon demann zot, bann dimoun Mahé, ki nou dimoun La Digue, bann gid sirtou, ki nou pou fer pour nou ganny en pti manze lo nou lasyet, si zot pe koz ouver trade. Be ki rezon ou krwar konmsi zot pa pe pran en gid? Pa oule peye. That's it. Eski ou pa krwar i en pti pe tro ser ki konbyen zot pe sarze? Non, napa nanryen ki ser, ou konnen, nou osi nou bann gid, nou fer nou depans, nou bezwen pey taks, nou pey lasirans, nou osi nou annan nou depans ki nou fer, so napa nanryen ki ser pour nou pri ki nou sarz zot. Avan ariv Anse Source d'Argent, i annan senk lans ki ou bezwen pase, konman ou kit Grand Anse, Anse Maron i premye lans, swivi par Anse Songe, Anse Bonnet Carré, Anse Perrot e Anse aux Cèdres. Sa bout la. Kot i annan i pas dan trou ros. Apre i annan ki pas. OK, la i annan soft ek rough la. Ki kote ou anvi swazir la? Soft? Ba ros. Lo sa santye, napa bokou lansenny pour diriz bann viziter e laplipar bann lansenny in kase. Santye lo bann zil parey Mahé, Praslin e Curieuse, se Lotorite Park e Zarden Sesel ki responsab pour zer zot, par kont La Digue pa tonm anba zot. Nou, konman SPGA, vi ki nou en sanpyon dan maintaining e fer bann trails pour ofer nouvo leksperyans pour bann kliyan, nou pe reach out avek bann landrwa kot bann trail pa'n marke, bann trail pa'n fer, pa'n byen label, or son bann fason nou ti kapab donn zot advice ki mannyer pour pli byen prepare lo trail. Me tou fason, mon annan en konviksyon pour dir, nou annan en fason nou dir kliyan i perdi lo trail. Pour mwan sa, it's nonsense. Si ou lo trail, napa fason ki ou pou perdi akoz trail i annan en two-way traffic. Either ou monte, apre ou desann. E i annan marking, i annan son path, i annan son bann direksyon. So, pour en dimoun perdi, i bezwen al off trail. E letan ou al off trail, se ou prop risk. Bann dimoun ki servi nou trail, Seselwa konman touris, zot bezwen en pti pe pli responsab zot menm. Pour sekirite bann kliyan, nou fer sir labeling i nou priyorite, marking i nou priyorite. Son laspe kot nou vwar pour annan bann danze, i annan bann board alert ki pou dir ou. Actually, nou donn tou lenformasyon lo nou trail avan ler dimoun i konmanse. Son lentansite, son longer, son bann nimero emergency ki ou bezwen call just in case i ariv en problenm ek ou pandan trail ki kapab arive, akoz i annan bokou dimoun i krwar i fit, kan i ariv lo trail i war i unfit, e i annan bann keksoz malez ki arive. So nou donn ase lenformasyon. An menm tan ki nou'n mete, nou'n azoute pour SPGA, se nou'n fer en day security kot bann dimoun, akoz nou trail i ouver lizour. Si ou vin aswar lo trail, i a ou prop risk. Nou pa kapab met en baro, pa kapab met en baro pour kot en trail antre ou sorti. Me nou met bann sekirite ki fer bann spot check at random. Nou pa kapab met en gard pour sak trail. I pou cost nou bokou e i pa efficient pour nou kapab fer sa. Me nou annan nou bann laspe sekirite. E sa bout perdi lo trail, nou bezwen konmans tir sa konsep akoz nou pe dir dimoun i perdi lo trail, dimoun i perdi off trail. Zisteman, letan ki nou ti pe marse, nou ti bat avek en group viziter avek zot gid. Bonjour. Sérieux que les Allemands, hein, on prend un guide. Ah, les Français, nous, on prend les guides tout le temps. On connaît pas, on prend les guides. Tou sa bann viziter ki'n perdi lo sa bann santye pa'n pran en gid pour al avek zot. Pandan ki nou ti'n pran en poz 10 minit, en koup ti pase e zot ti napa gid avek zot. Can I go here? Bye and maybe see you later. Yes, make sure, okay? Take care in the trail, okay? Yes, yes. Okay, make sure your phone is charged. Everything is okay. No, we have two phones. Everything, two phones. Okay. It's on. It's on and it's in a dry bag. Okay, no problem. In two dry bags. Nou ti kontinyen larout pour ariv Anse aux Cèdres, ki nou ti bezwen pas dan delo avan ariv Anse Source d'Argent. An arivan lo sa lans, tou tranpe, nou ti fer larout pour al lapas. Sa santye i enn ki inik avek bann zoli lans ki demontre vre labote La Digue. Pour serten bann zabitan, i en mister ki sa bann viziter pe perdi lo en pti zil, e sa in osi kree bokou senaryo lo rezo sosyal. Nou ti koz avek Hyacinthe Bouchereau, ki dir ki i konsernen avek sa bann zistwar ki pe ganny sirkile lo rezo sosyal e ki sa pe sali repitasyon sa zil. Kliyan letan i vin vakans la, zot krwar zot konn Sesel pli byen ki nou, zot konn La Digue pli byen ki nou. Sa kliyan in monte, in fer dan ros. I annan de posibilite. Napa semen, semen pa byen edike lo ros, petet li in fer tou lo bor lanmer pour li fer letour. Gran probableman i kapab glise, in tonm dan en trou kot personn, kantmenm dimoun pe rode, i pa pas egzakteman kot sa boug in tonbe. En lot posibilite, petet in pas obor delo sale pour li fer letour, in ale. Sa bann spekilasyon ki dimoun i dir pour dir La Digue i annan dan dosya, i annan isi, i annan laba. Dir sa bann dimoun vin devan, vin dir kan i ti war dan dosya, kalite dan dosya. Be zis zot pe fann rimer La Digue, sanmenm sa ki ou war letan i annan en sitiasyon La Digue la, lapolis pa kapab fer son travay. Akoz dimoun i dir nenport kwa, zot koz nenport kwa. Konmsi koz sa ki zot konnen, pa koz sa ki zot pa konnen. Pa bezwen sali repitasyon La Digue, akoz nou tou nou bezwen touris pour viv La Digue. Annou pans pozitiv, annou aret pans negativ. Ki mon annan pour mwan dir ek sa bann dimoun, ler kliyan i perdi la, desann zot tou vini, nou ava rode ansanm, nou a donn koudmen, koumsa si i annan dan dosya nou tou nou a war. Bann zofisye lapolis i osi servi drone letan ki zot pe fer resers pour rod sa bann dimoun. Mwan, letan mon bann zofisye i laba dan bwa, se sa ki mon fer isi deryer. Mon pray for these guys up there. Akoz i danzere. OK? I danzere, e gard i fatige akoz parey sa loperasyon ki'n ale la ankor 5 zour la, dernyerman, menm dimoun ki'n monte dan bwa pour 5 zour. Konpran? Nou, nou zis priye ki toulezour zot desann byen. Ou konpran? Akoz i difisil sa. Ler nou dir nou'n vwar sa dimoun, ou konpran sa? Letan nou dir nou'n vwar sa dimoun, i depan ki mannyer sa dimoun i ete. Si i kapab marse, si i pa kapab marse, ki landrwa i ete. Ou konpran? Ki kote lakot i ete. Parfwa nou bezwen fer extraction from avek dan bato. E dan bato li menm li i difisil, parler si lanmer i pa bon. Ou konpran mwan? I annan bann risk la. OK, dan bwa osi i annan bann risk pour bann zofisye. So, so far, so good. Tou bann zofisye i pe desann byen, bann ti krose, bann isi laba. Konpran? Nou zis priye ki en zour nou osi nou pa bezwen al rod en lot zofisye. Avek tou sa la, nou le fer resorti ankor pour dir i annan en kou ki al avek, en. I annan en gro kou ki al avek, dizon parey akomodasyon, ki 600 roupi petet par zour. E vedir dan zis en zour, i annan 10 dimoun, i fini vin 6000 roupi. Manze son trou osi, i pou ariv apepre 2200 roupi pour 10 dimoun dan en zour. Pour vin ek son delo, i pou vin ek son fuel ki'n peye, tiket, i vin ek en gro kou. Pour evite ki viziter i perdi lo bann santye, ki swa La Digue oubyen lezot zil, gouvernman pou vin avek en propozisyon pour evite ki bann lensidan parey i kontinyelman arive. Ebyen vwala, se avek sa reportaz lo santye La Digue ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.